So, makita? Yes, sir. So, good na ta? So, before data mag-start sa itong next na discussion for November, first law of thermodynamics, nabang may question natin yung activity 3. Kaya mura daghan ra bang sayo pa ato. Nakita mo ka ninyong solution, nag-post mo kog solution sa inyong group, then naghatag ko kog tutorial nga video na upload adto. So, nanana sa inyo kung tanawon to or dili, pero as kuan lang, caution or kuan sa inyo the topics for finals is lisod na yun siya. Kaya this will involve calculations, then ang first law of thermodynamics na natay open system o closed system. Then kung involved na tag-open system, flowing na itong energy. So kung flowing na itong energy, daghan na tayo ipang consider ana. Dili lang the same atong sa closed system na paano siya, stagnant or stable. So dali na nato makalculate ang iyang energy or iyang heat transfer. So basically, ang objective atong activity 3 kay para may balaan yun sa on pagbasa ang thermotable. So far, kabalo na ba mo basa or kabalo na ba mo gamit sa anong gamit sa thermotable? Kay lisod yun siya kung dili mo kabalo og gamit sa thermotable. Na ba may pangutan niyo sa inyong activity 3? So kung wala may pangutana, mag-assume kung kabalo na gyud mo. Kaya wala na may mag-question. Fast learner man day mo. Nagulan. Let's start with the discussion para di na kita magdugay. So our topic for the November is first law of thermodynamics. So for the first law of thermodynamics, again, who can provide me the definition of first law of thermodynamics? Magtawag tag name dire. Buko. Good evening, Buko. Clint Buko. No. Ay, kanina lang yan. Si Laure. John Ray Laure. Yes, sir. Ang say definition sa first law of thermodynamics, John Ray? Na-discuss naman nato several times. Nana po sa inyo ang quizzes o midterm exam. Saman. Yes lang, sir, ha? Sir, dili mawala ang energy. Dili mawala. Asam day padulong ang energy day. Kuan lang siya, sir, kanang mababalin lang siya sa lain na kuan. Na sa mabalin sa salain na. Sabihin sa Kuan, sir, kanang sa first law of the thermodynamics, sir, kay kanang kanang na conservation, sir, tapos kanang energy is always conserved, tapos cannot be created or destroyed. So, kanang pasabutan ng energy cannot be created nor destroyed o conservation of energy. Pag maingon ka conservation of energy, unsa may pasabutan na? Grabe ta murag constant, sir, ning ana. Constant. Or dili siya ma-change bitaw, sir, ning ana. Kay ang sa conservation of energy or sa first law of thermodynamics, kay kuan siya, bali imong energy input sa imong system kay equals to sa imong energy output. Remember mo, di ba namatay tulo ka buok thermodynamic system?
Unsa gitong tulo ka buok thermodynamic system? Open, close, o adiabatic system, sir? Open, closed, o isolated. Isolated, adiabatic nila. Mo sila thermodynamic system. So kung imuhang sa first of thermodynamics, kung imo consider na siya, the same na iyang energy input sa iyang energy output. So kung unsa energy nga for example, nag-input ka og heat sa imuhang system, ang mugawas ana nga energy or ang heat the same ra gyapon. So mao na siya ang concept. So again, the learning outcomes for this discussion is to be able to understand the first law of thermodynamics. Second is to be familiar with heat engine and Carnot cycle. Carnot cycle, these some others call it Carnot cycle and some others pronounce it as Carnot cycle with a silent T. So nanana sa inyo kung saan siya pronounce. To be able to solve problems involving first law of thermodynamics. So, first law of thermodynamics is the conservation of energy. It states that the energy cannot be created nor destroyed, however, it can be transformed into another form of energy. So, unsa may mga example ana? Unsa may mga example anang transformation of energy? Si John Ray Amonpon. John Ray, unsa may mga example sa transformation of energy? John Ray? Wala. Sa Robin. Si Ruben. Sa Ovin ba? Ovin toaster, sir, ba? Unsa may iyang energy ana din unsa man iyang gi-convert nga energy? Sir, murag sa kung maglantaw, sir, murag tulo siya, sir. Mechanical energy. Oh, sige daw. Mechanical energy? Asa man naging ka mechanical energy? From electrical? Sir, From electrical energy, heat energy, di ba? Ano bali, sir? So that are the examples of conservation, conversion of energy. So natay example is chemical energy to heat, solar energy to electricity, and heat to work. So mo na sa atong mga energy or transformation on conversion of energy to another form. So again, take note that energy cannot be created nor destroyed, however, it can be transformed into another form of energy. So just a review, this was discussed, the thermodynamic system was discussed on September. Then I think this is very familiar mo ani. Number one is the system. The system is the term given to the collection of matter under consideration and close on boundary. So pag mayon kag system, mo na itong gina-consider kung asa dana na mo na itong consideration sa atong study or naada na itong mga properties na needed para maka-solve sa atong problem. When we say surroundings, the surroundings is the region outside the boundary or the space and the matter external to a system. So kung makita ninyo din di ba? Piston cylinder man rin. Ang sulod niya din kani most likely sa mga piston natay air or fuel na mo-combust. So kana atong air or fuel mo nang nasulod sa atong system. So mo na siya atong medium of study. Dana ta nag-focus sa atong study. So dani po dayon kaniyang piston ring kani siya mo ni siya ang nag-serve as boundary nato. Kaning boundary mo ni siya ang nag-separate sa ato ang system sa surroundings. Then ang surroundings dayon mo ni siyang gawas na sa ato ang boundary. Most likely kaning surroundings kay mga atmospheric condition ni siya. Unsa galitoy when we say atmospheric condition, unsa gali ang temperature ug pressure nga equivalent? Sa temperature, sir, 25 degrees. Tapos sa 25 degrees. sa atmospheric pressure na 138.215 ba to?
So, wait lang. Saan ang unit anang 25 nimo? Saan ito? 25, 25 degrees. Degrees ang Degrees Celsius. Celsius. 25 degrees Celsius, Celsius. Tapos, Ang pressure, ang pressure kay 180 m to, sir. 180 m. Isa may equivalent anang 180 m to kPa. 14.69. PSI man ata nimo 14.69 in kPa. Ay, in kPa, sir. Hmm. 101.325, sir. 101.325 kPa. So, mo na siya. So, ayaw mo kalimutan na that is a very common nga term nga ginagamit sa thermodynamics kanang atmospheric condition. When we say atmospheric condition, natin temperature nga 25 degrees Celsius and a pressure of 101.325 kPa. So, focus lang ta sa SI units para dili tayo mo maglibog sa SI units na lang sa ta. Then later on, magkuha na lang po tag mga English units also for further discussion. So, let's go back to the PowerPoint. These are the thermodynamic systems. So, since gihimuon po na ako ni BIT sa inyo, so I think familiar naman po mo o ma-classify na ninyo kung unsang isolated system, open system, and closed system. Yeah, kabalo na mo unsay kuan pag-identify. By the way, para din sa inyo ang PIT, some of you they have submitted a very job well done nga PIT. And siguro mag-identify ko mga persons top 10 siguro or top 5 na i-exempt na ko for activity number 4 for doing a job well done sa ilang PIT. So far akong na-identify pa kay si Lenore. So Lenore has a very good discussion with her car radiator. So grabe ka kaniyang explanation nito, and I think it's a very good example po sa isa ka thermodynamic system. So, Lenore, you're exempted for activity number 4. Others will be identified or posted later. So far, si Lenore pa akong na-identify. So again, for isolated system, there is no matter or energy that cross the system or boundaries, and no work can be done on the system. So sa isolated system, there is no exchange in energy, and there is no exchange of matter or the mass. The open system, the control volume, so-called control volume, wherein it allows to exchange energy and mass. Wherein sa closed system, ang energy ang pwede mo exchange, while the matter or ang mass kay gina-restrict siya. So this is the general formula for the conservation of energy, or the first law of thermodynamics. So again, kaganiha, I have mentioned that the energy in on the system is just equals to the energy out from the system. So ma-break down nato ni siya as U, wherein kaning U is mo ni internal energy, ang Q kay ang heat, and W is for the work. So na the change in internal energy of a system is equal to the heat added to the system minus the work done by the system. So just a quick review. Pag moingon gali ka, pag natay heat input, unsay iyang direction or sign? Pag nag-add ka og heat sa imong system, hello? Pag nag-add ka og heat sa imong system, positive or negative? Yes. Negative.
Limonies ng Monies. Peter Paul Monies. Monies. Sa paminada rin. Felix. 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 Pag mag-hit ka, mag-add ka og hit sa imong system, unsa man iyang sign, positive or negative? Mag-add ka og hit sa imong system. That is unsa man. I-discuss mo na last time. Unsa? Positive. So kung mag-release ka og hit or mag-reject ka og hit, that is negative. Negative. So kani pangutan nato si kuan si Eugene Yu kung nakay work done by the system or nagpasulod ka og work sa isa ka system, unsa may sign ana? Eugene. So Eugene. Sir, nagmotor ko, sir. Motor ka? Nagbiyahe ko, sir. Asa mga gikan? Nagbiyahe, sir. Naubos, sir. Nag-grocery. Kabalo man ka nga natay klase bay. Next time si Walid. Walid makabanding. Sir. Pag nakay work nga gisulod sa imong system, work done on the system, unsa may unit ana? Ay unsa may sign ana? Positive or negative? Wala ko itong last time, sir, ba? Itong last time na discussion, sir. So, mga na to sa lain. Si Texon. By the way, regarding Diana, kung wala galit mo sa discussion, pag-ask mo sa inyong mga classmates kung unsay gi-discuss, di ba? Student ba mo, I think it's your responsibility pud mag-ask kung unsay mga nahitabo. Magaling ka ni si Hayo, Jan Rafael Hayo. Jan Rafael Hayo. Lagyapon. Kaya lang si Jade Singa. Jade Singa. Saan na ba ikuba? Tanan na yung microphone. Sir, negative, sir. Karat kayo ba yun sa to? Negative, sir, negative. Lang negative. So kung magpasulod ta og energy ay work sa atong system, that is negative. Kung magpagawas ta og work, that is positive work. Murag bali lugar, sir. Katong sa kuan. It is baliktad siya. Kung sa heat, kung magpasulod ka og heat, that is positive. Kung mag-reject ka og heat, that is negative. Di ba? Eh kung nagpasulod ka og heat, mas muinit ang imuhang system. Kung magpagawas ka, muna siya mapugnaw. Kabaliktaran din sa work. Ang sa work, pag nakay work done by the system, okay, or magpasulod ka og work, that is negative. Pero kung magpagawas ka og work, that is positive. So, ayaw mo kalimutan na. Next. We have here a steady state system. Pag mayroon kag steady state system, it's a thermodynamic that deals with particularly no change in energy and mass of the system under consideration with respect to time. So some examples of that are pumps,
fans, compressors, turbine, nozzles, with one entrance and one exit. So that is a steady state system. This is also clarifies with the definition of first law of thermodynamics. Kung sa energy nga input equals sa energy output, dani daw kung ang imuhang energy or ang mass nga nisulod sa imong system dili siya mag-change paggawas niya na particularly no change in energy and mass. So basically equal ra siya maski sa pila na nakakuha na imuhang ipasulod dira. So mo na yung breakdown, energy in is equals to energy out. So kay mo i-breakdown natay heat Q is for heat, H ang sa'yo niya ni H enthalpy. Enthalpy, sir. Enthalpy din. Enthalpy. Pag kaning KE, this is kinetic energy, and kaning PE is potential energy. So just a review sa inyo hang physics. Naman mo physics, di ba? Wala sir, wala. Wala. Unsa na ikon ninyo ba? Mechanics. Mechanics, di ba? Nauna sa mechanics. Nasa. Ang potential energy. Unsa may definition ng kinetic energy? Unsa may kinetic energy? Okay. Nalimtan na po ninyo. Si Ralph Christian Burden. Ralph Christian Burden. Okay. Sir. Na siya, Ralph Christian. Sige, tulo. Ralph Christian. Nagyapon. Ano yan, si Kat Unsay. Kat. Present. Unsay meaning anang pan Kat? Kinetic energy. Saan na siya Kat? Using general because economics. Sir? Unsay may pasabutan ng kinetic energy? Kuan, energy nga ga-moves. Energy nga gamove. Dili It ko is the sure. energy that is generated from a moving body. So, sakto yapon. Pero dili siya energy nga gamove. It is the energy generated from a moving body. So, nada niyo. Punta na ta si Juan daw. Pantonyal. Pantonyal. Ano yung meaning na ng potential energy? Pantonyal. Sir. Sa trabay kay korog kayo ang Juan. So, may meaning ng potential energy. So, endolat ang kita ng taglain. Si Clint Boko nag-answer. Clint Boko, the potential energy is the stored energy. So most likely this is energy from elevation. So next is ang formula sa kinetic energy. So para dili ta magdugay, please take note. Please take note the full formula for the kinetic energy is 1/2 mv squared. So m for the mass and v is for the velocity. So again, kinetic energy is 1/2 mv squared. Review naman na po na ay nakaagin naman po mga. Then for potential energy, the formula for potential energy is mgh, wherein ang m is ang mass, ang g is for gravitational acceleration, and h is for the height or the elevation. So please take note niya, energy in and so energy out, we have a heat input, enthalpy input, a kinetic energy input, a potential energy input,
that is equals to the enthalpy output, the kinetic energy output, the potential energy output, plus the work done by the system. So here we have also unsteady state. So unsteady state condition, mao po siya ang opposite sa steady state. Kani siyang vary na iyang properties such as ang mass and energy kani undergo sa imong system. So mag-change na siya like nanay duha ka exit or duha ka entrance, isa ka exit. So that is a different na condition. Pero for you we will focus more on the steady state lang. Okay, medyo difficult na po ni si unsteady state. And I think mas applicable na po sa inyo as AMT ang steady state. Next, we have the heat engine. For the heat engine, it is a system that converts heat or thermal energy to mechanical energy, which can be used to do mechanical work. It does this by bringing a working substance from a higher state temperature to a lower state temperature. A heat source generates thermal energy that brings the working substance to high temperature. For example, ano is thermal power station and internal combustion engine. So, for internal combustion engine, so kung familiar mo, natay like klaseng internal combustion engine, we have the SI, CI, o SI and CI. So, SI is for the spark ignition, and we have the compression ignition. Or when we say SI engine, spark ignition ni engine, that is engine na kailangan o sparks plug. Pwede ko pala yung pakimute, nalagay gastori-story na ang bata. Jade, pag-mute, Jade. Wala, na-content man, gibiyaan guro na niya. So anyways, again, SI engine kay engine nga gagamit og sparks plug. Then most likely kang fuel nga ginagamit ana kay kadtong taas ay tag-as og dili mga combustible kay kailangan pa siya og sparks plug. Then dani sa CI mo siya mga combustible nga fuels kay yung ginagamit na kay compression. So by pressure lang mo ignite na siya. So mabuto na mo na siya ang sa CI engine. Then we have here Carnot engine. So Carnot engine are ideal engine operating in 2 temperature. It is used as a limiting factor on the fraction of heat that can be used. Carnot cycle involves 2 isothermal process and 2 isentropic process. So unsa galing isothermal? Pag may kag isothermal, isothermal is constant temperature, isentropic is constant entropy. So, kung maingon po kag isentropic, that is idealized as adiabatic and reversible. When we say adiabatic, that is a zero heat transfer. So, mo ani siya yung diagram from hot reservoir to cold reservoir. This is also mentioned from your zeroth law of thermodynamics. We have here from hot reservoir na thermodynamic na work, then mag-release din siya og heat. Ano yung TS diagram? So TS diagram, we have here the higher temperature and the colder temperature, and we have S1 and S2. S1 is for entropy 1 and S2 is for entropy 2. So this is equal na sila, parehas na sila. Ang nakailang kani kay TS diagram, kani kay PV, pressure and volume. So, muna ka gini, adiabatic or isentropic, then ay natin tayo isothermal. So, we have here the common cycle or diagram for the steam power plant. So, gani, sa steam power plant, naka-input na work sa imuhang pump. Then, kaning sa imuhang pump, mag-pump mo siya water, padulong sa imuhang boiler. Then dani sa boiler, store mo na siya para mo init. Pagbukalon siya gamit ang hot reservoir. Mag-input ka og heat, di ba? Pag init na siya, superheated, saturate, superheated, ang iyahang vapor ana, padulong diri sa turbine. Then ganing turbine, mo ni siya, mutuyok na din iyang turbine blades. Mo na siyang mag-create na dayon siya sa work.
connected mo ni siya sa shaft, mo din yung nakakonect sa imong generator. Matulong sa imong battery, which yung mo na din na makaproduce na og electricity. Then dani dayon paggawa sa iyang turbine na vapor, niya dayon siya og condenser. Pag agad niya sa condenser, sa may buhaton sa condenser sa vapor. From the word condense. So I mean Kuan sa moist, sa mga moist sir, sa moist, no? Sana. pasabot na iyahang himuong water balik ang vapor. Condense niya ba through condensation. May mo tubig balik, pabugnaw niya. So may mo na tubig balik. Pag tubig balik ana, padulong na pud na siya sa pump, then kadtong water i-pump na pud siya padulong sa boiler. So that is just a cycle. So again, from pump, pabukal niya, padulong ang saturated or separated vapor dani sa imong turbine, superheated vapor rather. Then mo create din mo generate, patuyok niya ang turbine blade, then mo generate siya og work. Then kadtong vapor mo padulong na dayon sa condenser wherein may mo na siyang water balik, mo siyang saturated liquid, then padulong na pud sa imong pump boiler. So this is the detailed na TS diagram. So dani sa 2 to 3, mo ni siyang heat addition. So we have a formula of TH S2 minus S1. Then QR is equals to TL is equals times S3 minus S4. So kaning entropy nga atong nakita din is makita ni siya sa atong thermotable. So kung dili pa mo kabalo sa pagbasa sa thermotable, you will find this subject or problems difficult. So dapat i-practice to ninyo. So nangutana ko ganiya kung sa pabay kalibugan or sa pamay wala na sabtan atong activity 3, wala may mo tubag or wala may mo pangutana, so I assume na maayo na kayo mo. So it's kayo kay fast learner man dahil mo. Dali ra ta mga human-ani. So next is we have a heat addition. These are the common formula. So gi-summarize lang nako ni. Then if you want to discover more or expand it, na yung mga problem later nga wala na ugyatag ang formula diri kay para kamo mo discover. Anyways, kadto siya mga formula kay derivation ra pud siya gikan ani nga mga formula. So basically this is mga general na formula. Kamo na bahala mag-derive. We have here heat added. Kita na ko ganiha, this is the temperature for hot reservoir and S2 minus S1. Q rejected or heat ejected, we have TL S3 minus S4. Then the work net is the difference between the heat added and the heat rejected. So basically mo ora na siya nga formula. Ano? I-simplify na nimo, i-derive mo ora din ni TH minus TL is equals to S2 minus S1. Then we have here the efficiency of the engine, heat engine. We have the work net divided by the heat added. For the coefficient of performance, we have here COP of the Q rejected divided by the work. Then, di ba kaganiya ang Carnot cycle, kay produce siya og heat. Dani po sa reverse Carnot cycle, this is for cooling and refrigeration. So makita ninyo dani ang COP. This is opposite lang sa iyang coefficient of performance na ni sa engine. Instead of using the heat rejected for COP or reverse Carnot cycle, we will be using the heat addition. So the heat addition divided by the work. So let's have a warm-up discussion. Heat. Ansira na to ni. So we have here a problem. Makita ninyo? Hello. Yes, sir. Yes, sir. We have here an insulated gas compressor that receives 0.5 cubic meters per second of air from the surroundings at 100 pPa and 300 Kelvin temperature through its inlet. Air is exhausted at 2 MPa and 800 Kelvin. Find the power input.
So, magbuhat sa tag diagram para mas masabtan. So, for compressor, draw na to siya as gana. Since compressor man, mo lower it, mo decrease iyahang volume. So, para sa state 1, at ay mass na pasulod, which mass flow rate na 0.5 kilograms per second. Tapos na rin tayo temperature na 300 Kelvin and a pressure of 100 kPa. Kita mo yung maklaro pa ba? Klaro, sir. Sir. So, state 2. Then sa state 2 dayon, paggawas daw niya, gi-exhaust siya, air is exhausted at a pressure of 2 MPa. 800. Pressure pa. Pressure 2 MPa. Then, ang temperature is 800 Kelvin. Kelvin. So, kung ato ni isolve, di ba, compressor, unsa man yung compressor gali? Unsa man siya ma-consider ni siya as steady state condition na siya isa ka entrance na po siya isa ka exit, di ba? Remember this? Pumps, fans, compressor, turbine, and nozzles with one entrance and one exit. So basically, magamit na to ni nga formula. And energy in is energy out. Did you follow? Follow ba ninyo? Ay, yes, sir. Oh, wala na. So dire, atong i-evaluate. Pag maingon kay insulated, gas gali, insulated, keyword na to insulated, it means, pag insulate ni mga isa ka butang, unsa mo iyahang gina-restrict? Energy. Unsa nga energy cut? Cut ba to? Si cut ba to? Current, sir. See? Current. Current? Good. Pwede siya, no? Pero in terms sa kuan, sa thermodynamics, ano yung answer of si Clint? So, ang yun ni Clint, heat ang kuan. Gina-restrict niya ang heat. Pag i-cover gani mo, murag atong kuan ba? Isolated system bitaw. Nga, bitaw ganing pag isolated system siya, dili niya ginaalaw nga musulod ang energy. So, insulate siya. So, pag iana, ang heat kay 0. Diba? May crash out na nato ni 0 man eh. Wala mo na siya. So next, natay H in. So natay enthalpy, kay naman tayo energy ginapasulod. Then dili man available atong information. So di ta makakalculate og kinetic energy kay wala tay gihatag na velocity. So nato na the same with the potential energy. Sa tong potential energy, di ba? Kailangan ng tao MGH man ang kuan. Energy, potential energy. Na siya stored energy. Sufficient ang data kaya wala tay height, so eliminate na to na wala pud ni si KE dire, wala pud ni si PE. So ang tama yung evidence sa to natay H in ay that is equals to H out. That's work. Ito ang sabay. Like, On ang mic. Balik ta. So, muna yung nabilin. We have the enthalpy in and we have the enthalpy out. X equals to work. So, basically, ang pangutanan din, you can find the power input. So, the power input is just equivalent to the work done. So, muna ni ang work. So, after simplify, we have work is equals to H in minus H out. So, muna niya itong formula sa atong power. Nakuha? You follow? Yes, sir. And since this is an ideal gas problem, diba kung ideal gas siya, anong ideal gas man? Naro, gas gali siya, gas compressor, then ang iyang gigamit kay air. So air is a gas, di ba? So since air is a gas, remember this formula? Once again, other formula for
H in minus H out. Sa may formula gani ana sa kuan. Asa to naghatag mo na ideal gas formula. Delta H MCP delta T. Anong delta H mo na siya? Diba? Pag difference gali, sa may pasagot ng difference, di ba? Delta man na. The same man na siya definition. So that is delta H. Huwag ka ng delta H, work is equals to, di ba? Delta H is equals to, ano, makita ninyo ni? Makita dili. Makita, sir. Di ba delta H, MCP delta T? Oo. So, is, paano ni mo na rin? So, MCP delta T, or the temperature difference. So, natay T2, T2 minus T1. So, makalculate na nato sa work. So, since atong gihatag man din kay volume man so kailangan man natog mass sa matong buhaton. Natay formula di ba nga rho equals to mv ay m over v. So pasabot aning rho, this is the density. Remember pa mo ani? Na density na siya. That is the density. So since kuha na to ang mass, so by rearranging this equation, patay mass is equals to rho v. So natay rho v, then Cp T2 minus T1. So pila man ang density sa air? Pila man ang density sa air? Remember pa mo? Namin sa activity number 1. 06 mo na to. Check na to. Kasi kay nung dom, 1.225. 1.225. Kilogram per meter cube. Sa air is na raw 1.169. Tara, kita ninyo? 1.169. Oh, makita. Love you. Love you. So this is 1.169. Pinaaden tayo CP sa air nga. Alam mo ng CP sa air? 1.004. 1.004 na ta. Let's check CP sa air. Wala na, sakto. Ang CP sa air is 1.004. Then natin tayo temperature, naadere 800 Kelvin minus 300. So pila may answer ani? The work, sa pila may answer ani? 1.169 times 1.004 times 800 minus 300. So natay 586.84 kilowatts. So kamo na review sa units ani, makita naman anyways, gipanghatag naman ako ni, di ba? Ka-remember pa mo ani na unit of conversion naman sa inyo hang Oh, sir. Sa lecture katon. 1, sa lecture 1 pati ni naman ni, di ba? Yes, sir. O, tanawa lang Na pang after gamita tong mga sa- reference nga akong gipanghatag. Yes, So, sir. so answera na to ni number 2. Ang kaibahan ay number 2, ang gamit na din ay kay water. Instead of air, we have here water. So, may calculate po, natay compressor. So,
So natay energy in, natay energy out. So sa state 1, kung sa may mga condition sa state 1. Sa state 1, nado tay mass nga nisulod nga 0.5, di ba? 0.5. Cubic meters. Ay, ayop din yun. Baliktad. Meters per second. Di dapat ko ang din. Kaniya, sayop ni siya. Eraser ni kata eraser. Paano sa cubic meter din. Cubic meter. So that is cubic meter. Now, insulated compressor receives. So receives ni sulod. Hapit ang umuman. Hapit na. 0.5 cubic meters per second. So sa 0.5 cubic meter per second, insulated water compressor receives 0.5 cubic meters per second. Saturated water at 150. So natay temperature nga 150 degrees Celsius, din yun siya saturated. Di ba? Saturated. Then sa state 2, stated ayon, so may mga condition dan water is discharged, gawas na siya. Discharge, then na siya pressure nga 2 MPa. 300. 2 MPa. And then siya temperature nga 300 degrees Celsius. So, asa makagamit pa ba taog MCP delta T ani? Sir? Na. Makagamit pa ba taog MCP delta T ani? Dili siguro. Ano man? Ibalik sa daw, sir. Ano. Basically, the same magyapon nga formula itong gamiton. Okay, compressor magyapon then one inlet, one exit. So, cancel gyapon ni si heat, wala gyapon tay heat, wala tay kinetic energy. PE. Wala tay KE nga out, wala tay kuan. PE nga out. Ano yung work ang work? Putol. Naputol. So, the same magyapon siya formula. So, the same ra siya niyo. Ang ka-problema lang pwede ba ta mo gamit o MCP delta T or dili? Gamit pa, sir. Dili na. Sir, di ba? Dili na, ang ano man. Dili to pwede mo gamit og MCP delta T. Kaning sa number 1, ideal gas man di ba? Yes, sir. Kaning number 2, water naman Ang water ba gas ba? Ang water dili. Dili, sir, dili. Dili. Unsa man na siya? Water. Pure substance, di ba? Pure substance. Pag pure substance, asa man na to makita ang iyang properties dito sa thermotable. Constant, sir. Number 1 thermotable. So, from there, ato i-calculate. Mangita tag properties. So, di ba kaning H naman sa thermotable? Enthalpy. Yes, sir. So, atong formula na mahimong M H in minus H out. Pag multiply taog mass kay ano man. Ato ang unit dire sa sa enthalpy kay kilojoules per kilograms. So dapat i-cancel na to si kilogram para mahimo ra siyang kilojoules. So muna ni atong formula. So pangitaon na nato si H in. So is H in mo ni sa state 1 sa pasulod. So nasa temperature nga 150, then nasa saturated. Then mo naman ni saturated water. I-follow lang ninyo, tingnan lang ko kung nagdibog mo or wala. Kung saturated water man pangitaon na to si 150. Nara si 150, di ba? Pila man ang H150, unsa man natong gamiton sa HF or sa HG? Sa HG kay si gas naman vapor. Kani sa HF tubig pa liquid. Unsa man natong gamiton? Anong liquid? Liquid, sir. So, sa HF, so work is equals to 155.9. ato sa ikuha ng masa. So sa H in,
kay 100 pila to? 632.18 minus ato din ta pila man sa H out mo pud ning enthalpy sa paggawas na sa water which is natin 2 MPa of temperature nga 300 degrees Celsius. So i-check na to 2 MPa. So pila man ang 2 MPa sa kPa? Pila may equivalent ana? So, pila man? Sa sir ang 2 MPa to kPa. 2,000. 2,000, di ba? 2,000 kPa. So, pangitaon na to si 2,000 kPa. Tara, si 2,000. Nakakita ninyo? Follow ninyo? Yes, sir. So, si 2,000, tapos ana siya din na siya temperature nga 300. Dabi kay ang temperature dani kay 212.42 man. So, T given is greater than T sat. Sa may T given is greater than T sat. Unsa na ang activity 3 man na. Unsa man na siya nga phase. Kung mula pa sa temperature sa iyahang saturated. Superheated, sir. O superheated na siya. So kung superheated na siya, pwede pa ba ta magtan-aw diri sa saturated Hindi, water? kapikas na sir sa superheated na table. O sa superheated na ta. Ito na tag superheated. Sa superheated, pangitaon na to si 2,000 sir nga temperature sa to. pressure. Pressure. 2,000 kPa. Asa man pangitaon na to si 2,000 kPa. Sa So, enthalpy superheated din, sir. 2,000. Dara, Sa kita ninyo? 2,000 kPa. Araw? Yes, sir. Nakita wala. Dahil nada siya yung temperature nga 300. So, nara si 300. So, kung ikuha din na ito yung enthalpy. 23.50. Ay, baliktad ini. Dapat ka ni, kung saan ni correct ka? 23.5 minus kana. Ano man? Ano day siya? This is H out minus H in. Kay H2 minus kuan man. Ako na lang ikuan. May mo ni siya H2 minus H1 kay delta man siya. So that is difference. Change or delta. And H minus H1. So again, na naman tayo work. So i-calculate na nato si work. Then di ba ang mass kay rho v man? Follow pa mo? Ang Yes, mass sir. kay ang given man diri kay kuan man di ni v ni siya. V ni kay volumetric man, volumetric flow. So dili ni mass ha. Volumetric flow. Kay cubic meters per second man, so it means in volume siya. Kay cubic meter man. So para kuan na to, na din tayo rho v. V. That's H2 minus H1. Mo na niyang formula. Ang final. Pila man density sa water? Pila to ng density sa water? Araw. 0.0231 water. Dili man ning steam man ni. 1,000 man ata. Na check na to, verify. 997. 1,000 ang ginagamit na ata. So, ata lang po 1,000. Para di na to malimtan. Ha? 1,000. Okay, sir. Clear. Mga po daw ang ginagamit. 1,000. 1,000. Then, ang volume dayon kay 0.5. Multiply din nato sa H2 at 32023. Ay, ito man ni. 3, ano na sa limo ang man ni.
Pila gali to? Itong superheated nga H2. 3020.15 siguro sir. Sakto ra 3023.50. Pila? 3023.50. Ano natin? 3,023.50. 3,023.5. 50. 632.18. May calculate ni pila man eh. 1,000 0.5 3,023.50 minus 632.18. 5. Nasa i-work nga kuha niya eh. Nasa i-work na 119 1195660. kilowatts ang unit ana ba? So divide na to og 1 times 10 to the 3. So natay 1,095.66 megawatt. Pila galing megawatts? Yung kag mega. That is 1 times 10 to the 6. So power 6 omega. Power of 6. I think that's it for today. Later na ako i-discuss actually na pa yung mga other problems din eh. Pero next meeting natin i-discuss an example 2, and an exercise. So, nabang may pangutana or wala na? Sir, pwede pabalik ato sir katong last na solve. Makadjot na nga. Ano, sir? Nara. Ato i-separate. Okay na? Okay na, sir. Sige. Kung wala na mo yung question, pwede na mo mag-log out or mag-out. Buyers. Bye.